TC Network thusoh vejouse chibai, thusoh hin sim ding Tinneilam, amasan thusoh thumakai ho. CoTU in Kangpokpi ahin jotpa ding ajahda nunga Meitei cyclist Malem Thongam security escort na noiya Imphal lhung. Henglep MLA Letzamang Haokip in Thingkeo le Henglep lampi kisem ho villhahna nei, gamkai mipi ho hahsatna amun tah a velha. National Integration Tour a simlai vaikondoh ho kipah tah a hung nunglhung tau, CSO, NGO le parents hon kipapiu. BTL Rehabilitation Center sungpi in akiphudoh kal kum 3 lhinna anniversary lopna nei u, nu le pa te ho tamtah in up u. Atuithum and Christmas gift presentation to martyrs' kids and encouragement to the Chikim widows kin gun kimang, thilkeu le sum le pai a kithopina hopdoh a um. Ni 7 sung scientific beekeeping basic training lolhing tah a chai hita, khuivah mi 26 ho henga thilkeu hopdoh a um. Churachandpur District Bar Association in akiphudoh kal kum 20 lhinna Foundation Day lopna kin mang u. Manipur MP Bimol Akoijam in VB-G RAM G Bill thua lunglhailouna thu phong. MGNREGA khela bill kisemdoh thu in demna nasatah a tu pass dinga um.